Dobry wieczór, Szczecin. What a wonderful evening today. The tall ships are back in Szczecin for the third time. Bardzo piękny wieczór dzisiaj w Szczecinie. Żaglowce, wielkie żaglowce są tu znów po raz trzeci. Todėl didžiausių linkėjimai jums iš Klaipėdos miesto ir pasidžiaukit visi Tolšipco regatos finišu Ščecino mieste. So, best wishes from Klaipėda City and enjoy the finish of Tall Ships Regatta in Szczecin. Zatem pozwólcie Państwo, że przekażę najlepsze życzenia i pozdrowienia z Kłajpedy i życzę miłego zakończenia bałtyckich regat Polszyc tutaj w Szczecinie. Būkite pasveikinti klaipėdiečių. Be greeted by Klaipėda citizens. Pozdrowienia od mieszkańców Kłajpedy. Szczecin po raz trzeci gości wielkie żaglowce. Myślę, że to wspaniałe dla nas wszystkich wydarzenie. Finał walki The Tall Ships Regatta 2015 uważam za otwarty. Dziękuję bardzo. For the final of the Baltic Tall Ships Regatta is hereby declared open.